On se retrouve ici de nouveau à Theux, où nos clients nous ont fait confiance. Donc là, on va parler un peu des menuiseries extérieures. On va voir que ici, les clients sont partis sur une couleur blanc à l'intérieur et couleur à l'extérieur. À couleur à l'extérieur, on propose vraiment des aspects lisses comme structurés. Donc l'aspect assez granuleux qui ressemble vraiment comme deux gouttes d'eau à l'aluminium. Et là, on va vraiment voir qu'on est sur des châssis qui sont encastrés au niveau du sol. Donc on a vraiment le carrelage qui va vraiment venir à fleur au niveau de celui-ci. Donc c'est vraiment très agréable pour pouvoir sortir et ne pas enjamber celui-ci. Donc voilà un peu vers quoi ils sont partis ici. Donc là, on se retrouve pour le prochain épisode où on va parler du post-carrelage ici à Theux.